I gychwyn, agorwch eich porwr a ffeindio'ch ffordd i'ch porth ar-lein. Y cyfeiriad sydd angen arnoch chi yw portal.ecef.ac.uk. Unwaith bydd y dudalen wedi llwytho, mewn gofnodwch gyda manylion eich cyfri. Unwaith i chi fewn gofnodi, bydd angen i chi ddewis y tab e-bost, a bydd App We Outlook yn agor. Ar ôl i chi fewn gofnodi i Office 365, cliciwch Calendar yn rhan ucha'r sgrin. I greu apwyntiad, cliciwch Digwyddiad newydd neu New Event yn y gornel chwith ucha. Ar y dudalen hon, rhowch fanylion y digwyddiad, wedyn cliciwch Cadw neu Save. Mwyn rhannu eich calendar, rhowch glic dde ar y rhestr sydd ar yr ochr chwith a chlicio Rhannu calendar, Share Calendar. Yn y blwch ucha, teipiwch enw neu gyfeiriad e-bost yr unigolyn hoffech chi rannu'ch calendar gydag neu hi, a chlicio Anfon neu Send.